Dawtmi nu le pa u le nau hna, The Hakha Times Laiholh thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Innkang hi tam deuh cu electric mei in aa thawk caah kan i ralrin dingmi chim ka duh tiah U Mang U nih a chim. Innkang hi tam deuh cu electric mei in aa thawkmi a si caah kan i ralrin a herhmi a tam lengluang tiah Hakha peng electric zung lai U Mang U nih January 13 ah a chim. Meikang hi tam deuh cu meithai le meihluan sawhsawh in aa thawkmi a tlawmte. Meikangh tam deuh aa thawknak cu plek bak in aa thawk. Cucaah rawl kan chuan dih ah siseh, cun a bik in zan kan ih lai le leng kan chuah lai ah palak hi hmih ta dih hrimhrim a herh tiah U Maung Oo nih The Hakha Times ah a chim. U Maung Oo nih a peh rihmi cu nizan nai Hakha le Falam innkangh zong kha electric mei ṭhiamṭhiam in aa thawkmi a si. Hakha hawi kha cu heater timi electric mei tonak in aa thawkmi a si ko lai. Mathipa U Thang Hoi lawng a um. Heater pawngah Ihsehlaw caan sau tuk heater a hman caah a si ṭheo lai. Cun heater hi cukhuai timi extension hri he hman bak lo ding a si. A ruang cu heater hi volt tampi a eimi a si caah cukhuai sawhsawh nih a chei bak lo. Cun heater hi caan saupi van ding a si lo. Volt a tlawmmi le a tam deuhmi cu a um ve ko nain sau tuk kan van ahcun mah heater silole a hri le palak tu khan kangh hram aa thawkmi a si tiah Dhaka Times ah a chimchap. Electric in meikangh aa thawknak hi tam deuh cu electric mei a si caah zan ih lai le leng chuah lai hrimhrim ahcun palak pawl phih ta hrimhrim ding a si. Cucaah a fel bikmi kan himnak hnga a si ti zong a cunglei ṭuanvo ngeitu nih a chim fawn. Falam ah COVID-19 zawtnak ngei minung 25 an si cang. Atu lio ah minung pasarih sii-inn ah an um. Chin ramkulh Falam peng ah COVID-19 zawtnak a ngeimi hi an dihlak ah minung 25 an si. January 12 ah minung pali zawtnak ngei hmuhchatmi he atu lio ahcun minung pasarih sii-inn ah thlopbul an si tiah kan theih. Hi kong he pehtlai in Falam sii-inn uk Dr. Tluang Cung Thang nih atu tiang Falam peng chungah COVID-19 zawtnak a ngeimi kan hmuhmi hna hi Falam ah minung 24, Rih ah minung pakhat an si i an dihlak ah minung 25 an si cang. Cu chungah minung 18 cu an dam cang i minung pasarih sii-inn ah an tang tiah Dhaka Times ah a chim. Tedim in Falam a rak tlungmi minung pahnih le Falam ah a ummi minung pakhat sin in COVID-19 zawtnak cu January 12 ah hmuh ṭhan an si. Hi zawtnak hmuh a simi hi Tedim in a rak tlungmi kum 36 pa cu January 12 ah RDT in zawtnak check a si tikah zawtnak hmuh a si. Cun Cinmual sang ah a ummi a hawile kum 36 pa, kum 30 pa le kum 29 pa sin zawtnak hmuh a si tiah kan theih. Zawtnak hmuhmi hna hi Tedim in a rak rami le a hawile an si. Tualchung in zawtnak an i chawnh ti cu a si rih lo nain contact person chung minung an si, hla a sami a hawile an si. Tualchung in zawtnak an i chawnh timi cu aho sin in dah zawtnak hi aa chawnh ti hngalh lo lawngah khin a si. Atu cu zeitindah an i chawnh ti kan theih ko caah tualchung zawtnak chawnh tiah chim awk a ṭha rih lo tiah Dr. Tluang Cung Thang nih Dhaka Times ah a chimchap. Na rianṭuannak na dol thil fakthanh tuah duh a si ahcun Dhaka Times nih mafawi tein le na lung a tlin ning tein kan i tuahpiak lai. Tainak a si. Thonghnih kum 20 kum Chin ramkulh chungah motor le motorcycle sualphun 700 renglo um tiah kan theih. Thonghnih kum 20 kum Chin ramkulh chungah motor le motorcycle sualphun 755 a um tiah January ni 13 ah motor PK zung in kan theih. Thonghnih kum 20 kum Chin ramkulh chungah motor 29, motorcycle 722, tungbing pali, a dihlak ah sualphun 755 a cang i kan tlaih hna. Mah kan tlaihmi chungah hin a tam bik cu luchin aa chinh lomi, minung pathum aa citmi le driving license a ngei lomi kan tlaih hna. A cheu cu hnulei zohnak thlalang ah bunh lomi zong an um. Thonghnih kum 20 kum chungah cun license tattan dihmi kha zawtnak lio a si i rian an i dinh lio a si caah dan kan tat hna lo. Mah kan tlaihmi tangka dihlak hi sing 238 le 5000 a si. Kannih nih cun biaceih zung ah kan liamter hna i biaceih zung nih ban ah an chiah. Sualphun an sermi hi a dihlak ah 757 a si tiah Ye-U Kukumang nih The Hakha Times ah a chim. Hi kong he pehtlai in ṭuanvo ngeitu Kukumang nih motor le motorcycle kan khalh hna tikah nuamhnak phun in khal loin hnuhmai ṭha tein zoh in khal usih. Kum tling lomi cu motorcycle hrimhrim khalter hna hlah usih. Cun motorcycle hi kehnih ngei lawng a si caah zeitik paoh ah tluk khawhmi a si caah a tawh loin cun khal khawh a si lo bantukin luchin chinh loin cun khal bak hna hlah usih tiah The Hakha Times ah a chimchap. Kumkhat hnu kumkhat in motor le motorcycle khawndennak a tam chinchin caah motor le motorcycle kan khalh tikah hnuhmai har in duhsah tein khalh khawh i zuam cio hna usih ti zong a cunglei ṭuanvo ngeitu nih a chimchap. Hakha le Falam innkang a tongmi hna caah Thantlang mino nih bawmh an halpiak hna. Hakha le Falam khua ah innkang a tongmi chungkhar hna caah Thantlang mino hna nih 2021 January ni 33 ah tlawmsuk piaknak an ngei tiah kan theih. Hakha ah inn thum, Falam ah inn ruk a kang tiah kan theih. Hakha le Falam cu kan miphun hawi kan khua kiangkap an si caah atu bantukin tlawmsuk piaknak kan ngeihmi hi a si. Thantlang khuachung lamthluan dawrkip ah kan hal hna lai. Cu pinah khuanu khuapa bochan deuhmi sin zong ah bawmh kan halpiak hna lai tiah Thantlang mino hruaitu pakhat nih The Hakha Times ah a chim. Tutan innkang a tormi caah tlawmsuknak hi Thantlang Sianghleiruun chungkhar TSC le Thantlang Youth Association TYA hrihhawhnak in tuahmi a si tiah kan theih. Pengkip CHRO zung ah ṭhialkamnak kong he pehtlai in ruahnak hal khawh a si. Chin ramkulh pengkua chung ummi khuakip hrambunh Chin Human Rights Organization CHRO zung ah ṭhialkamnak le riankawlnak kong he pehtlai in ruahnak hal khawh peng a si tiah January ni 33 ah thawng kan theih. Pengkua chungah hin zung kan ngei i cucu SATMAC tiah kan auh hna. Mah kan zung pawl ah hin ṭhialkamnak kong le rianṭuannak kongkau he pehtlai in man pek hau lo tein ruahnak hal khawh a si tiah CHRO in Deputy Project Manager Sang Uk Lian nih The Hakha Times ah a chim. Pengkip khuapi i a ummi mino le nubu phu pawl he kan hun ṭimi zung an si. Phone zong in chawnh khawh a si i zung zong ah va len khawh an si. Hakha ahcun MAC tiah kan auh i KBZ bank loan ah khin kan um tiah Sang Uk Lian nih a chimchap. Rian a kawlmi hna nih rian sok tik i a harmi timhlamhnak le rian an kawl duhmi thawngthanh piaknak ti bantuk zong man pek hau lo tein kan tuahpiak hna. Cun ramchung ramleng i ṭhialkam in maw rian kawl duhmi in maw harmi an ngeih a si ahcun cucu ruahnak cheuhnak le thil umtuning kong chimhnak kan ngeihpiak hna. COVID-19 lio a si nain micheu nih cun timhlamcianak lak an duh. A hlankan in tawlrel cia le hlathlai cia an duh caah kan sinah an rak ra i ruahnak an kan hal. Kan theimi kong a si lo ahcun kan hlatpiak hna i a hnu ah thawngthanhnak kan tuah ṭhan hna tiah Sang Uk Lian nih a chimchap. Atu bantuk rianṭuannak hi LIFT nih tangka in a bawmh i IOM he ṭuanṭimi Toilet Project tangah tawlrelmi rian a si tiah kan theih. Tutan Dhaka Times la holh thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ni hluan sung ka si.